Oh. Two. Tigas ha. One. Two. Sige. Opo dyan, opo, opo. Lang. Oo. Pakinggan yan. Two. Baba. Lakas mo. Sige. Game ha. Baba. One. Two ha. Sige. O, sige. One. Oh. One. Oh. Sige, ano pa? Two. Oh, sapul ka. Babalian. Oh, lima. One. Salag pa ah. Oh, sige pa. To. Yan. Oh. Sige. Lahat ng ano Tigas. yung Ikaw concentrate. Oh. Ganon katigas ha. Iba. Ready? Sige. Oh. Kaka 5 minutes ka na, ganon. Oh, sige ulit. Ganito naman, ha? Para tumigas to. Naka-tip to. Tapos ganyan ka, ano lang. Tip to. Kaya mo manginig. Alisin ang balat. Para tumigas yung ano. Pagka hindi mo na kaya, tama na. Okay na. One. Yan. Tama to. Yan. Sige. Ulit. Ulit. Hop, hop, hop! Ay, shit. Bako. Mandadali na naman yan. Dito. Yan. Yan. Baba. Yan. One. Yan. Ulit. Mabilis. One. Ulit. Two. Ulit. One. O, kaliwa na yan. Ready? Yung isa naman, ha? One. Yan. Ulit. Balik ka agad. Two. O, balik. Two. O, balik. Two. O, ito naman, ha? Todo na, ha? Wala. Two. O, Ay, ha? ganyan. Uy. Ito. Kamukha. Yan. Sigaw kayo, ha? Tara! Ganyan, ha? Kamukha, ha? Dalawa, double. Pagod ganyan. Okay, baba. Ready? Straight. Lakas sigaw, ha? One! Yan, kamukha. Two! Straight. One! O, kita mo, ang galing ni... Ito, may asawa na to, no? Okay. Two! Galing! Huwag mong bubuka. Yan, to. Ganyan, no? One! Yan! Two! Two! Oh, sabay-sabay. One! Oh, double ha? One! Oh, ulit. One! Double. Oh, triple. One! Hiyawin, tulad ni tatay. Oh, hinil. Oh, ito naman. Oh, ito naman. Ito gawin mo. Ganito. Oh. Iba na Oh, ako ito muna. na. Naka-cut-stance. Cut-stance yan. Thai boxing. Oh. Karate yun. Ito tayo. Muay Thai. Thai boxing. Cut-stance. Ang karate, ang nila. Oh, sito. Susunod, judo na. Yun. Ha? Ota. Marami ka makikip sa. Yan. Oh. Ready? One. Pag marunong, ganyan. One. Hindi na tama, no? One, two, oh, three, switch, switch. Ito ha. Ay, ganun. Kaya tinutulungan din. Sumi pa. One, tawa. Dancing master yun. One, sige. Oh. One, ginaba. Tapos, Dancing, ganyan. kuha mo. Kaita. Tira. Andyan ka na naman. Tira. Sweep. Hindi. Hindi ko pa alam. Yan. Sige. Stop.